Maka terkejut segala makhluk. Nyan teungoh seupôt seuklam, terkejut teuh makhluk i mauqif. Daripada sangat besar tubuhnya, oh, bunoe ka teukeujot haru-hara. Nyoe mantong haru-hara mauqif. Uji, bunoe takalon tuboh ka sigoe teukeujot. Nyoe ngon su geuh nyan, takot bahwa ada mereka itu menyuruh mengambil segala makhluk kepada neraka. Kok yo, meunyoe ka treun malaikat ho ka geuyue cok tanyoe geuyue tiek lam neuraka. Ah, kayo deh. Nyoe haru-hara mauqif. Maka apabila hadir mereka itu sekaliannya pada mauqif, ka habéh troh malaikat-malaikat ka habéh treun. Dan berhimpun isi tujuh petala langit dan isi bumi yang ketujuhnya, maka ditambahkan panas matahari. Ya, gohlom beurangkat. Ditambahkan panas matahari kadar 20 thon. Oh, ukuran 20 thon tambah su'um. Jadi kan lagée su'um jinoe. Hana nampak su'um jinoe. Nyoe mantong haru-hara. Gohlom beurangkat. Hana pat plueng. Nyang keu eunteuk barô na soe tanyong malam baroesa. Nyang tujoh golongan di bawah naungan aras keunan. Takalon teuk nyoe na. Uroe tanyoe. Kemudian maka dihamparkan kepada segala makhluk. Nyan su'um nyan geutiek ateueh ulée makhluk su'um nyan. Ha, i mauqif, i mauqif. Seperti hampar anak panah. Oh, meusipreuk meunan. Lagée hampar aneuk panah rhot su'um nyan. Dengan busur-busurnya aneuk panah. Alat busur. Busur teumpat ipo aneuk panah. Jadi kiban rhot mata uroe su'um 20 pun na, kada 20 tahun lagée rhot aneuk panah beserta busur-busurnya. Nyan. Dan tiada pada hari itu bayang-bayang, hana bayang-bayang matanya, melainkan bayang-bayang aras Rahman. Nyan, masih bayang-bayang untuk tameuleupie. Hana. Hana pat meurului keudua. Jinoe watée su'um bacut, taidan lé i bubong keudè gob kan. Keu nyan tu. Nya, ban su'um bacut, ka tadang lé yub bak kayée. Na pat meulurui. Hedeh hana. Kecuali nyang na adalah bayang-bayang aras. Nyang keuh makhluk Allah nyang geucipta nama jih aras. Arsyir Rahman bak geupeugah. Nyang keuh meunyoe tatafsir, nyang keuh kasih sayang Allah. Nyan na cara geuh Allah untuk kiban. Nyang keuh inan tanyoe teungoh tacari nyan. Maka keunan keusinambungan udeb donya ngon keudeh. Aneuk, ya. Sebahagian manusia roh lam naungan aras. Salah saboh golongan nyang meurumpok naungan bak mauqif haru-hara nyan. Iyup bayangan aras. Hana su'um. Hana haru-hara bunoe, han keunong tu. Mata uroe nyang kok su'um bunoe 20 thon nyan. Sidroe peumimpin nyang adé. Beuadé tapi lagée Umar bin Khattab. Nah, ikon peumimpin nyang watée sidroe ureueng inong geutagun bu tapi batée. Dudoe geujak jinjing breuh keudroe geuh, geupeuék ateueh kok. Na masyarakat nyang deuk rupai. Hibang geuklik nyan, kan? Watée ilakée lé, peue, tangan kanan nyan, bah lôn tijik mantong. Oh, bék! Lôn bah kurasa jrai donya kujinjing nyoe, hana lôn jrai that di akhirat. Nyang beulagée nyan minimal peumimpin jinoe. Sampaikan. Jadi, hana bayangan hinan bak mauqif nyan, melainkan bayangan geutôb lé aras. Jadi, na, ya, setengah daripada manusia itu, mereka yang ada, mereka itu bak naungan aras, yaitu segala mereka itu yang tujuh. Ya, tujuh boh golongan peugah kan? Tujoh boh golongan, engku pon. Ha, tujoh boh golongan. Cina untuk naroh droeneuh nan. Teukeudi hana neupeuroh, meunyoe ka roh bèk teubilék. Ha, meunan jih. Nyan keuh asar nyang geupeugah bunoe. Nyan ceurita daripada asar nyang keuh meunan gambaran mauqif. Kemudian, kata siteungoh ulama salaf. Ulama kan ada dua jih, ulama salaf, ulama khalaf. Nyan kan? Salaf dan khalaf. Ulama awai, salafus salih. Kheun salafus salih. Tanyoe keunan peugah pesantren salafiyah. Nyang keu salafiyah, salaf. Ha, keunan salafi wahabi. Nyang ka na rhoi, ya proh-proh rhoi. Ha, bèk hantu oh tu, kan? Awaknyan ya kui sit salafi. Ya kan? Ha, salaf, ulama salafus saleh. Peue kheun ulama salafus saleh sebahagian. Jikalau naik matahari di atas bumi seperti kelakuan naik pada hari kiamat itu, niscaya terbakar bumi. Tutong. Alian jatuh tapak kaki, setengah tapak kaki atas setengahnya. Kamu gibloh-gibloh inan. Kamu gila-gila inan. Lautan manusia masa mauqif nyan. Ngon nyan mantong ka jra teuk. Ngon beutôi ka lom beutôi azeueb-azeueb laén. Nyan atas setengah. Dan hampir putus batang lehernya daripada sa'ah dahaga. Nyan dum hana ié. Iban grah bak masa mauqif hai Pak Makmur, lagée-lagée rab putôh teuk teuh nyan dum grah. Tu'um sabra tu'um, ié hana pacok. Putus batang leher daripada sa'ah dahaganya. Maka lumpuh peluh mereka itu. Peluh ruoh. Ruoh-ruoh dai teubiet tho. Teukeudi teubiet kana tu'um that, ruoh tho lom. Ha, dai teubiet ruoh nyang keu nyan meunyoe keu minuman, meunyoe tateumeung jieb. Laén hana. Lumpuh peluh mereka itu di atas muka bumi. Atas kadar martabat mereka itu dan derajat mereka itu bak Tuhannya. Nyan, kiban hubungan geutanyoe ngon Allah watée udeb. Keu nyan, Pak, martabat dan derajat geutanyoe ngon Allah. Watée tajak beuet, geuyue jak beuet, Allah yue kan teungku yue. Berarti hablum minallah. Kiban martabat derajat ngon Allah dari bumék, pasti hideh mudah-mudahan na bantuan. Nah, meunan, tapeugah tajak jak beuet tang-tang kan keulong. Nyoe keu teubukti ju, teukuat aju bukti-bukti nyang nyata kan. Kiban hubungan derajat martabat manusia nyan watée donya ngon Allah, keu keudeh gambaran nyoe. Meunyoe hinoe taat, hinoe geuakai taat, geuikot atoran Allah, jak beuet hana geupreh pulang puléh, hideh ka alhamdulillah lah. Tapi meunyoe hinoe tapeugah beungéh geuh, tapulang-pulang, lagée haba nyan juga meurang keudeh. Maka peluh pun kadar itulah. Nyan teubiet ruoh ukurannya. Ha. Maka setengah daripada mereka itu sampai peluhnya kepada dua belikatnya. Belikat boh. Pinggang. Belikat boh. Nyoe. Nyoe belikat, ha. Dan setengahnya sampai kepada telinganya. Troh punyueng. Ruoh. Nyang ruoh pih ka seb jrat. Tanyoe kan sulit nak meuruoh kan jih kan? Nanti kiban tapeugah. Na ruoh mengganggu tanyoe. Ruoh reuah. Ruoh reuah tu, apoh-apah na sambung laju. Nyan dum ruoh reuah apoh-apah i mauqif kupon. Neuteujeuk preh beuet lam. Ha, nyan, tak ukeue na ya manga. Kalau maté. Mantong udeb, mantong memungkinkan kita jak lé beuet. Nyo bukan? Nyo. Nyo peugah tika maté nyo. Hana lé. Nyo peuingat laju nyo, teungoh na masa keuseumpatan. Padahai jarak peuingat malam lalu ngon malam nyoe kan kot tok. Tapi takar bak sot-sot laju, bak sot. Nyo. Tapi nyoe lôn peugah tanya ko. Beuh. Meunyoe kon meu'ah lôn peugah keu peurumoh droeneuh, soe peuingat tika. Lôn lakée meu'ah beureue that-that. Idroeneuh lôn teupeue ngon keusibukan ureuëng droe han teumeung peurunoe peurumoh neuh. Oh Teungku na ijak beuet bak peurumahan, beuet-beuet nyang kiban lakée meu'ah. Kon bèk tapeusalah. Meunyoe beuet-beuet Yasin hana madang ku. Meusti hari-hari sampoe beuet Yasin lakée meu'ah beuh. Kon salah beuet Yasin nyan, tapi nyang maksud beuna beuet maksudnya kon nyan. Nyoe lakée meu'ah sigoe teuk, hai, peurumoh-peurumoh droe peurusan lôn. Lôn sidroe teungku nyang multifungsi tugaih lôn seubeuna jih. Nyoe, asai bèk beungèh neuh keu lôn. Keuwajéban droeneuh nyan. Nyang gohlom tapeugah neuh, takheun na peurumoh saboh dua lhèe, man lhèe wajéb droeneuh. Kon keumayang abang nyan. Nyoe mauqif ka lewat kubu kan, nyan lam kubu lé taceurita likot. Ikeue mauqif meunan peurjalanan, tanggong jaweueb geutanyoe lakoe. Habéh teuh lôn peugah. Pakon lôn peugah? Watèe neuteugor-teugor peurumoh, neupeugah pulan-pulen, "Oh, hampah neuteugor, neuyue jak keunoe kuteugor di lôn." Meunan jih. Kadang tanyoe hampah tateugor ileumèe teubatas, bak tateugor teupèh jih kadang. Jih pih hana ileumèe tanteue ngon geutanyoe. Kadang tayue jak keunoe. Kon bubé lé, nyoe bukon ilèe. Jinoe droeneuh jeuet neukém-kém nyan peurumoh tanggong jaweueb droeneuh. Oh, alasan ikèe hana paih lé peurumoh kèe kamoe. Hana alasan nyan lôn peugah. Meunyoe nyoe bahasa agama, bèk neutinjau lôn nyang kheun. Beusiap tapi meunyoe ka beusiap. Itu tanggung jawab anda. Dan kata setengah ulama, geukheun lom nyang laén riwayat, apabila berpeluh segala makhluk pada demikian hari itu, daripada sangat panas matahari itu, adalah tiap-tiap seorang terkelum. Terkelum di dalam peluh dirinya. Ngop. Ngop. Buhuk ngon ruoh droe. Tiada mencapai ia akan orang lain bak tepinya, seperti tiada dapat berjalan seseorang bak hari kiamat di dalam nur orang lain. Hanya adalah nur seseorang itu atas kadar dirinya jua. Nyan laôt dari reuôh bunoe hana bertepi, nyan dum leutak ka. Gambaran lagée bak uroe kiamat, tanyoe hana tacok nur cahaya lé bak gob, melainkan cahaya droe teuh seumasa i donya. Ya, nak lakée bantuan bak gob deh jeuet. Hana pat cok lé, seubatas ubena bantuan droeneuh keu droe i donya. Jadi watée tapeugah seumayang kon keu gob keu droe, nyan keu droeneuh, pane keu Allah seumayang. Puasa keu droeneuh, jak beuet keu droeneuh. Ya. Maka senantiasa mereka itu manusia di dalam hal yang demikian. Sabe-sabe, watée kheun senantiasa. Continue. Senantiasa keu meunan makna? Sabe-sabe mereka itu manusia dalam hal yang lagée nyan. Padub na treb thon? 1000 tahun. Ha, itu 1000 thon. Kon 1000 thon donya, 1000 thon akhirat. Nyang ka lheueh tarumuskan beda kan? 1000 thon donya lagée ceurita bunoe nyang keu nyang mata uroe, aneuk panah, berdesak-desakan, meuribée-ribée thon nyan. Nyan bak mauqif mantong. Nafur, yakni seperti gendang, dan takut segala hati mereka itu. Watée deungoe nyan piye, takut hati mereka itu. Dan khusyuk segala hati. Geupeudeungoe mereka itu. Pakon? Sebab besar suara pukul nafur itu. Ngon su nyan pih kayée. Bu nyan lom. Nyoe mantong harôh arah mauqif. Dan padahal sangka mereka itu turun azab. Oh, ka troh azab lom laén nyoe. Nyang meunan sangka lé até ureuëng bak mauqif masa nyan. Watée su nafur nyan. Dengan mereka itu peue ka treun azab kali nyoe. Mayang nyoe hana habéh lom, ka treun laén lom. Maka tiba-tiba antara demikian itu nyata bagi mereka itu Arsyir Rahman menanggung akan dia oleh delapan malaikat perjalanan 20.000 tahun. Dan baginya suara yang amat besar dengan tasbih, tiada kuasa segala makul, makul pikiran, hendak mendengar akan dia, hingga tetaplah arasy itu pada bumi yang penuh, yang putih, yang dijadikan Allah Ta'ala seperti firman-Nya Allah Ta'ala, "Yauma tabdilul arda ghairal ardi was samawati maktubati biyamis." Punya? Biyamsihi. Peue kheun Allah, hari yang ditukar akan bumi. Oh, pasti kon lé bumoe lagée nyoe. Ya, lam ayat. Bumi kon lagée bumoe lé meunoe. Ya, bumoe cit, tapi kon lé bumoe lagée nyoe. Geutukar. Pat geukheun lé Allah, hari yang ditukar akan bumi yang laén daripada bumi yang dahulu. Kon lé bumoe lagée nyoe. Geutukar. Dan tujuh petala langit dilipatnya dengan tangan kudrat Allah, hai ngon kuasa Allah. Langét donya ka habéh geulipat. Hana lé. Dan ketika itu tunduk segala manusia akan kepala mereka itu berambuk-ambuk. Ha. Berombak-ombak. Setengah mereka itu di dalam setengahnya 1000 tahun. Dan Tuhan yang Jalil tiada memandang kepada mereka itu. Jalil, Jalil itu bukan? Sifat Allah nyan si. Jalal, sifat Jalal. Ha? Sifat Jalil Allah tidak memandang kepada mereka itu, dan ketika itu dihisab, nyan ka troh yaumil hisab. Berarti lheueh mauqif engkau yaumil hisab. Ya, yaumil ba'as ka lheueh kan, uroe bangkét ka lheueh. Ha? Alheueh uroe bangkét meusapat, namanya mauqif. Alheueh mauqif ka 1000 thon ka geupéh geundang bunoe keunan. Pike peutrôn azab bunoe nyang geupeugah dari aras bunoe. Rupanya nyang keu hisab. Nyan baru hitong teuh amalan.